Aleluia, das tume ek djes lasho ando anav le Isusosko Kristosko, varek lashi pereat, ke adjes akana sam ande Europa pe rachaki vremea, te sfintsol tume o Del, ai te jutil tume o Del savoren kon godi den andre. Daniel, te sfintsol tu o Del, Babac, te sfintsol tu o Del, Serga, te sfintsol tu o Del, Gigea, phrala, te sfintsol tu o Del, Zamzon, te sfintsol tu o Del, servitoro, pastoro Nanush, te sfintsol tu o Del, Romeo, te sfintsol tu o Del, Morinka, te sfintsol tu o Del, ai sa amare phralen kai den andre, manglemas te hulaven, Mahmud, te sfintsol tu o Del. Adjes si ma ek vorba katar o Del o juvindo, ai kodea vorba si o prophetic message, prophetic message bushol, so avel katar o Sfinto Duho, katar o Del, la khangereake aktuel, adjes, ande kadea krize kai sam, kado kai phenen leske coronavirus, coronavirus, Covid-91, Covid-19, Covid-19, ai ande kadea krize, le manush ambolden pe, ai diken svako djes ande gazeta, diken le manush svako djes pel news, ando Tagesthemen, diken le manush so jal pe nevimo, le gaje ambolden pe vi kal drabarne, le manush jinen peske horoskopurea, ai te phenav tumenge chaches, pushen le gaje penge doktoron, peske profesoron, ai nai atveto sar te anklen le manush avri. Si le manush atveto sar avilo nasvalimo, si pe kodo trin shtar teorii, moton ke pal jigeni avilea, ke hanas le gaje sapa, ande aver than moton ke hanas liliakurea, Batmans, Fledermäuse. Ande aver than phenen ke kerde gaje ando labo, extra kado. Ai but, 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 kadalendar jeli teorii phenen le gaje, sar avilea kado nasvalimo, sostar avilea kado nasvalimo, le gaje uni phenen ke politika si palal ande kadea jela, uni manush daran ke marimo kerjul pe ande kadea jela andre, ai le manush janen sar avilea kado nasvalimo, numa chi janen sar te anklen anda leste avri, ai so si kadea jela. Amaro Del o Sfinto, amaro Del o baro, si lese answer, si lese Antwort, si lese atveto, ai janel vi sar te ankleas avri. O Del kerel kote drom, kai nai drom, numa kana thasam kan, hai ashunasam leste, ashunasam ka leski vorba, hai kamav te phenav tumenge, phralale, kado programo si prophetic message, chi sicharav pe leste doktrina kado data, chi prichosarav o normalno prichomo, numa mangav o Sfinto Duho le Devlesko, kodo so sikavel mange sar sluga le Devleski, te nakhel pa mande o Sfinto Duho le Devlesko, ai te kerel buchi ande tumaro ilo, ande tumaro pachamo, ai te sikavel tuke o Del, te putrel o Del chire yakha, te aliares vi tu, ke te si katar o Sfinto Duho le Devlesko so phenav, ai te si prophetic, tu kai san shav, shei Devleski, aliares ande cho ilo andre ke kadea si, ai phiravel tu o Del o Sfinto anda peski vorba, anda peske gindurea. Butivar kerjileve ande Biblia, kasavendar fenomenurea, kai avelas bari bok po narodo, var avenas plagi po narodo, ai chi janenas le gaje so te keren, ai phenel amenge vorba ke sas ek jela, ando Purano Testamento, ka o imperato chidelas ando gora, kerdea peske drabarnen, kerdea peske barvalen, kerdea peske doktoron, ai konik chi birisardea te phenel leske so semnol o suno kai diklea. Numa ashundea pa Daniel, o Daniel sas servitoro, sluga le Devlesko. Ai phendea: Daniel, tu san kai puris le sunea, ai janes tu pel sunea. O Daniel phendea: Me chi janav ma, numa janav ek Devles kai janel pe vo. Mek te das ando rujimo, pushas lestar, ai vo del ame atveto. Dea les o atveto, ai pe 7 bersh sas le programo skepimasko, ta skepisaile lumnea pe kodola djes anda ek baro Hungersnot, anda ek bari bok, anda ek bari katastrofa, kai sas pe sa e lumnea sar vi akana. Ai phenel o Josef ande djes pa kodo divano, o dushmano phendea kamlea mange nasulimo, ma o Del boldea e jela po mishchimo. Ai sa kadea kai roden le manush, kon kerdea kado, me phenav tumenge ke trin jeli si, trin jene si faktorurea. O beng, o Zatano, kai kamel te rimol, te dukhavel le manushen, te atakil la khangerea, ai vi le manushen, yek, numa o Del o Sfinto, leske nasulimata, janel le mai anglal, phenea amenge o Del mai anglal anda e vorba ke kados te avel pe amende, ai o nasulimo, butivar boldel les o Del pe mishchimaste, kodolenge kai kamen le Devles, kadea ramol ande Biblia. Boldel o Del o nasulimo amaro pe mishchimaste, kana si ke kamas les. E vorba te kamas le Devles, phralale, nai mosa ferdi te luvudis les, var anda mui te phenas te kamas les. Te kamas le Devles bushol te thas ame tala lesko vas, te beshas ande leski voia, te preznais amare dosha, te preznais amaro kovlimo, hai te dikas ando Yesus o Kristo, shav le Devlesko, te beshas. Kodo si ke kamas le Devles. E Biblia phenel te kames les anda sa cho ilo, anda sa chi zor, anda sa che gindurea. Atunči phenel, kodola kaj kamel le Devles, sa l buča, sa le buča avel nasul, ambolden pe pe miščimaste. Vužem dikas ke ande kadia buči si o Del andre. Ka beng nai kaj či zor te ašavel sa la lumňa, aj te rimol sa la lumňa. Ferdi te mekel les o Del te kerel kodia džela. No o Del univar mekel, phralale, kado. Aj ta kados phenas, sostar mekel o Del kado. O Del či mekel de čogo Del kaj lo, de nasul Del kaj lo, var de xoľariko kaj lo. E vorba le Devleski phenel ke o Del mekel kadala dželi te aven, kašte manuš te kijin pe, haj te dikhen le manuš o drom ande lumňa, o drom le dušmanosa, nai lašo drom, anel čomo, anel nasvalimo, anel merimo, o trajo la lumňako, phenel e Biblia, inkerdo lo, astardo lo ando nasul. Aj kodo kamav te phenav tumenge, phralale, jertisaren mange ke lašarav e bateria. Kodo kamav te phenav tumenge, muro phral, muro pheja, ke kodolesa kamel o Del te sikavel amenge, ke kado nai drom lašo ande lumňa. Anda kodo kamav tumenca akana te anav ande vorba le Devleski, maj rudži ma tumenca skurto, haj sas strazum kaj vorba le Devleski, mangav kado dopaš časo te bešen manca, te na hulen tele pa programo, ke si ma ek bari džela te sikavav tumenge, ek baro rudžimo kaj phena mange o Del o Svinto te phenav les tumenge maj angle. Aj jertin mange ke musaj te lašarav e bateria, ke či astarel mišto, te na keren but like, sode me rudži ma, pi te keren thaj len, akharen manušen maj andre, haj invitin, te žal kado pe sa e lumňa. Vi ande Amerika e bari, vi ande Latin Amerika, aj vi pe sa Europa, haj pe sa o Njamco, ame le Njamcarea trubusardamas te nais iz le Devleske, ke či sam ame maj laše khanikastar, ma sa o Del firisarda ame, ži akana nais tuke Devla Svintona, či ek šavoro, či ek rom či muľa pe kado nasvalimo, či nasvajľa, haj firo balči pele anda amaro šoro, anda kado nasvalimo, anda kodo nais tuke Devla te maj inkrel ame o Del ži puninakas kado sa kadea. Anda amare phral, anda amare pheja ande Europa kaj nasvajle, mangas te thol o Del adžes peske vast pe lende, te phadžol kodo nasvalimo pa lende, aj te del ame o Del e profetičko vorba anda leski vorba, te del ame o Del kaj džas anda kodo avri. Anda kodo kamav te phenav tumenge, phralale. Das valoro, varto kaj vorba le Devleski, bešen manca kado dopaš časo, aj šunas anda kodo vorba le Devleski. Kamav te džav tumenca akana, muro phral, ande kada prophetic message, kaj phenel ando Haggai ando purano testamento, phenel o Del, ando kapitol 2, verso 17, phenel o Del, ke si te avel ek vremea, phenel o Del, kaj na ferdi phuv te keras le Israel, ma avel čeri te mučil pe haj te Israel, haj vi e marea te mučil pe haj te Israel, haj vi le pajanon, le manušen, le naciji, o Erdkreis, le manušen, o globo, te keras le Israel, te mučil pe. Kado šunadea o Del ando purano testamento, ando novo testamento, ando Hebreja de Svinto, maj phenel o Del magdata kada vorba, ke o posledno vreme te mučil o Del sa la lumňa. Apo hajde, lašar mange bateria, či šal vorta. Jertisaren ke sas ma o vas po mikrofono. Ando Haggai, ando purano testamento ramol ande vorba le Devleski, ke si te miščil o Del, si te mekel o Del ek istraimo, ek shake, ek earthquake, si te mekel o Del pe sa o globo. Ma mothol vi pe phuv si te mekel o Del, haj vi po čeri, haj vi pe marea, haj pe sa o globo, haj vi el naci, phenel o Del, si te miščil le, si te mekel o Del vareso te miščil pe, te šekil intrego lumňa. Ando Hebrejo 12-to pale ramol, ke si te maj kerel o Del kadea džela gdata, te kerel o Del te izdral sa e lumňa, te šekil pe sa e lumňa, te anklel e lumňa avri anda e ordina. Phenel amenge vorba le Devleski ke o Del kado si te mekel. Haj kamav te phenav tumenge, phralale, ke kadea katastrofa so avili, kadea pandemic kaj avili, kado nasvalimo kaj avilea, pherdžili varekaj e vorba le Devleski, ke šekisajlea, miščisajlea, izdraja sa o sistem la lumňako. Ramol na ferdi phuv, vi čeri, haj vi marea, intrego globo, haj sa l naci si te miščil le o Del. No phenav tumenge čačes, me sim manuš kaj džinavav, haj le manuš kaj džinaven, kaj džanen historii, but historii sas, sas o pervo marimo, sas o dujto marimo, sas but historii ande lumňa, sas e pestilencia, numa kasaveatar džela inke šoha nas e lumňa kača e moderno, intrego sar lade bari, te terdžol pe 40 džes. Alarden? Sa i lumnea terdjili ande kadala 40 djes. Sa i lumnea anterdjili. Sa i lumnea miščisaili anda peske zistemurea. Le mai barvale thema, mai godžaver themaja, Amerika, Europa, e Šina, či birisarde te den ando gor ke si le ek nasvalimo, invisible, kaj či birin te dikhen les ek dušmano si, haj či birisarde te den les al gaže ando gor. Le gaže ando gor dine le bare marimasa, numa kakale nasvalimasa či birisarde te den ando gor, phandade pe sa le gaže, phandade pe sa le manuš. Haj kamav te phenav tumenge ke o nasvalimo vi te terdjol, a so me pačav ke te terdjol fugo vremea, nai o nasvalimo ferdi kado o nasul. O nasul si so puterdea kado nasvalimo. Kado nasvalimo puterdea ke sa i lumnea dea ande dar, ande panika, aj garadžili sa i lumnea ande peske khera. De kata prezidento ži ka dohtoro, de kata dohtoro ži ka rašaj, de kata rašaj ži ka sičaritori le glatengo, de kata e glata e bari ži kal manuš le phure, aj sa i lumnea o them darajlea kata kado nasvalimo, ande karantena si opral pale 7 miliardurea manuš. Sa i ekonomia le gažengi terdžili. Musaj te phenav kadea vorba ke musaj politika te anav andre, phralale, kado nasvalimo azbadea sa le Börsen, sa o Wall Street azbadea, kado efekto, vi te na ačhola o nasvalimo fugo vremea, o efekto e Wall Street, e Börse, le love, ekonomia kaj peradea kado nasvalimo, te na avela o Jezus fugo vremea palpale, 10 bers te džal la lumnea palpale, te aresel la lumnea, te anklel varesar anda kadea krize. Kadea krize si te anel kasavestar kučimo opral paj supra, pe kaveri kasavestar čorimo tal gažes te hasaren peske buča. Kasaveatar dar tal gažes te mangen te na maj avel lov hurdo, te na phirel, te na azban pe. Sostar? Ke ame adžes rudžis, sar maj fugo te ankleas avri andal kheravea, me ve l gaže. Ma kamav te phenav tumenge vareso, ke kana anklenas al gaže avri, tume si te rudžin tume, maj mišto te avela ma savoro phandade, phenav tuke sostar. Ke maj duj trin kurke musaj kado te na ačhol, getol, le nasvale le adžes phandade andel khera. Ma pa kšom, pa duj kodola nasvale phiren vužem le gaže. Le gaženge inke maj vušoro si ke anda office keren buči, anda büro keren buči, andal khera keren le gaže buči pe thaneste, ame l Rom kaj fisiis aj phiras pala šefto, pala biznis kaj keras, kšele gaženca mala džuvas o džes. No len sama, phralale, ke kadea džela či anel ek grimomo problemo adžes pe terara, kate anel ek džela pe but vremea maj angle. So maj puterdea kado nasvalimo, sa o them le Regierungen, le raj, line kontrola pel manuš. Anda kontrol sam katal raj. Kado si jekh sistemo kaj maj palal, na akana, maj palal, si te avel o antikristo, kaj si te avel jekh politikanto, haj si te thol bute thema ande jekh than phangle, jekh unity si te avel, sar o United Nation, ande terara, over terara, maj spiki me tumenge vorta, ke kola dželi sar amol ande vorba le Devleski. Aj kadea thon pel raj savoro ande jekh than, aj lel kontrola po manuš, ande soste, so čhines aj bičhines, vi so has aj so pes. Aleareske ve l gaže kontrolin, žanen le gaže vi so has, vi so peas, vi kon žal kaj lavka, vi na, vi sostar žas kaj lavka, aj so voja tuke te čhines. Alear ma akana ke l gaže pe hrtia kaj khoses o nak te ertis, vi pe kodea porončil o foro, ke žanel so de hrtia te del tu aj so de te nič. Le gaže phiren gindosa te len le love, le hurde tele, le love kaj žan ando vas, te len tele, haj te keren ferdi lov pa banko te phirel pe jekh numero. Eta puterdžol o drom te aven le gaže, ke musaj po numero te čhines aj te bičhines. Andi Biblia ramol le trin šovalea si te aven jekh numero kaj čhines lesa aj počhines lesa, haj si te thon les var ando čhikat, var ande palma si te maren les. Kothe ma naj čorimo, ma naj athaimo, aj či ma naj bakterii, nasvalimo, virusura, te nakhen pal gaže kal gaže. Le manuš si te zumaven, sa o biznis, sa o trajo, te izolin pe. Žanes so bušol te izolin pe? Te na ma avel trajo social, numa te avel o trajo sako peske te trail. O dušmano kadea kerel, vi ando Egipto, či mangelas o dušmano te dikhen pel manuš ferdi kaj buči, aj palpale khere. Vi ando komunisto keren le manuš sa kado, ferdi kaj buči, aj palpale khere. Ma naj o social o puterdo trajo. Kadea ta phenel amenge, ke ande posledno vreme si te avel ek patreto, Ek bilda kais te del le manušenca duma. Hai pa kodea bildas te servil pe o antikristo te del le manušenca duma. Hai phenav tumenge ke de 20 hai de 30 berš, me mai de mut džinavav e vorba le Devleski, če birisas teleras so o patreto kai del sa le manušenca duma. Adžes desav ušor amenge teleras palal profecii kai pherdžon o patreto kai del duma, hai si te avel ande sako kher, si vorta kado o Facebook, o Facebook si ek drom puterdo. Te dikhena tume kai sam izolime akana andal manuš jekh avrestar. Te na avel kako Facebook, so žanes? O khanč. Ai či me či žanav o khanč. Či žanes so žal ka neighbor, ke nai avea tu ke te ankles ka neighbor. Ka čo šav či mai žanes so žal. De tut gindo, ke sa l pričomata ke thame adžes, le rai, de kin kerav kadala dželi, 80.000 manuš dikhle ma, 80.000 telefoja thode pe te dikhen ma, kodo si 160 000 manuš, 200 000 manuš pašle. Vel kavre ženen, si trin štar žene kai dikhen le mii manuš. Vi kodolen dikhle. Sa amare videoja, kana thas le opre, mai do 5 časo vi kako šinen les le rai, hai dikhen, kontrolin les, ai žal ek džes duj žipuni putren les mange palpale. Sa l videoja so thodem. Ke kontrola si pe kadala videoja če informacija das jekh avres. Me kai phenav politika, kai phenav koronavirus, kai phenav bomba, kai phenav kadala vorbi, sa kadala astarel o sistemo, ai musai pal rai te nakhel, te dikhen, telearen so pa soste žal, te putren var te phandaven. Den ta tume gindo, so godžes te lel kontrola varekon pa kado internet. Hai amen sam e kontakto kai sa e lumnia, jekh avreste, vi ka dat ai ka šav, ferdi pa kado internet. Hai te lel ek politikanto kado internet. Sa so del ame informacija pa telefono, savo strazum astaras la, hai kado si o patreto kai mothol ko dušmano, si te kerel buči pa gažo kai si o antikristo, hai si te del duma sa le manušenca pa ak patreto žuvindo kai del duma. Kadea dikhlea o Johannes de 2000 berš palpale, hai či anelas sar te spikil duma, motholas ek patreto žuvindo, kai del le manušenca duma, avel lende ando kher, hai či birin te čhinen, hai te bičhinen, depend pa kodo patreto. Naliaren akana, phralale, sar puterdžol o drom ka antikrist. So si e bari bah? E bari bah si, ke inke či sam ande kodea vremea, numa kodea vremea preperil pe vužem, te kakala si le semnurea, ke kodea vremea preperil pe, lašardžol, puterdžol le droma. Ande vorba le Devleski ramol pe, ke si te puterdžol pe posledni vremi o drom lašinake, ande lumnia e barvali, ande westliche te del, ande Amerika, ande l themal barvale. Kodo ramol pe ando Apokalips 16. Ando Revelation 16 ramol, ke o amperato anda isto, kote kai si o Šina, si te puterdžol leske o drom angla leste te aresel ande amare thema. E Šina de 30 ai de 40 berš palpale, sas jekh katastrofo them, čohoho, nasul. Von si l mai bare komunisturea, kai nai avea te žal e vorba le Devleski lende. Pe lende si ek anđelo baro, kai si sar šerkano kai meazol. Ai kodo čalimano, kodo šinezo, kodo Čina, puterdžile leske l droma ande kakala posledni 30 berš, te avos o mai angluno them atom bombika si les, o mai angluno them lo, palal but gaže kai si les, les nisel bučarne, sa l firmi le barvale, kai ginin tume ke suven le gada, hai suven le papuč? Ka čalimanurea. Kodola keren e buči ande kakala firmi, ke amare firmi le kote. Kadea te barvail ov o mai zurales, hai mangel mai but sumnakai leste te aresel sar ka amerikano. Aliaren tume, vi te si anda lesko vas amborim, meklo sas kako nasvalimo, te kovliarel la Amerika la barea, te kovliarel la Europa, vužem gata kovlili, le firmi amare, le fabriki, le bare zdani, phandaven le l rai, či birin te inkren le, o them dea le love te inkren le, ke prea bari katastrofa si. Ai vo vužem phirel, te čhinel le lendar polezni, te lel le bare firmi, te lel le bare anava, ke lesko narodo si kai suvel ai kerel ai lašarel kote. O plastiko ande svako džela so čhinas, o thav, le gada so si, made in China si. Eta puterdžilea lenge o drom ande barvali lumnia kača parni, ando Westen. Ai kadala si sa profecii so ramol ande Biblia, ande vorba le Devleski. Numa sam ek bah, mai phendem, mai phenav ek data, ko Del ande sa kadea vremea kamel te preperil vareso. Kai meklea o Del o šejk te miščil pe sa, te izdral sa, si kadea o Del la lumniake, tumarea godžasa, politikanturea, či daštin tume. Tumare doktoronca, či daštin. Tumare barvalimasa, či daštin. Tumare ketanenca, či daštin. Tumare khangereanca, ai či daštin. Amen trubul ame o Del, phralale. Amen trubul ame o Yesus, romale, vo si o drom, o traio hai o chachimo. Che bare bahtale sam ame le rom, ke ame le rom kai sam, chi phenam e prosti, ke but rom si godja vera, te na kholavun le rom pe ma, numa ame le rom kai chi kamel ame o narodo, si ek Del kai kamel ame, hakardas ame pe pesko drom, che bare bahtale sam ame ke sam po drom le Devlesko. Hai kamav te phenav tumenge akana sostar sam bahtale. Ke ande sa kadia vremia kai phenas tumenge ke vujem pashol le posledni vremi kai phenela ke Biblia, ultimo caituria, le last time. Ande kadia vremia, phenela vorba le Devleski, ande profetsia, ke sterimon pe but narodo, but manush sterimon pe. Mothol amenge vorba le Devleski, vi manush khangeria ke steresel, sar phenas romanes, dengi harku manklel avri. E Biblia aver felo phenel lenge, e Biblia phenel e char e khohamni, e char e jungali, anklel avri, mashkar o jif o shukar. Avile e vremia e char e khohamni te anklel avri, o Unkraut te anklel avri. Ke pe yek than le kerde, pe yek than le shudine, numa anklel avri la vremeasa o jif, anklel avri e char e jungali, yek pash aver le. Hai nashtis te tsirdas le var te shudas le avri, ke prea phangle le ande ek than, nyamuria le, janas le, prinjaras le, bolji le, vi von phenen ke pachan, chi mai biris te ankalavas le avri, ke phenda o Del, ke te keras am kodo, shudas vel la shesavel choghes. Ma phenda ek aver vorba. Meken te bareon. Ji kai vremia kana avela Ernte. E vorba Ernte bushol nemtsitska, English bushol harvest, romanes, meken ji kai vremia so de bareol o jif, kana shinel pe o jif, hai chidel pe o jif. Hai pushle les kana si kodo te chidel pe o jif. A o Yesus phenda pel posledni jes chidel pe o jif. Anda koda me ajukras pel posledni jes kai traisaras, si te chidas ek baro jif, de neves si te den pe rom ka Del, si te bolen pe ande lesko svinto anav, de neves si te pominin pe le khangeria, le shavore, le rom, le romnia, sar akana kai mekla o Del kado sheg, vi khangeri te garadjol ande l khera, vorta tu phrala, vorta tu pheio, te garadjos ande cho kher, me ande muro kher, te shai avel le Devles momento, te shai del tusa duma. Ke anda prea but, phralale, prea dur kai geleam, bisterdam te ashunas ka glaso le Devlesko, ashunas yek prichomo, hai ginis ke aresel ame yek prichomo pe ek shon, var pe dui, var pe trin, var ashunam ek data e vorba le Devleski, hai boldam ame, hai avas kal khangeria, numa chi mai kerel e vorba buchi ande amaro ilo. Pastoruria sam kai zakohaisailam, namorisailam, mai zor ande l khangeria, ande l organizatsia, ande l buchi, ando rândo, ando skamin, ando podium, kai thas ame, ta vujem vi pe kadala kanaluria, keras barimata, ankleas avri, anda e morchi, duma dilimo das ferdi te thas ame te interesuis le romen, hai te keras show entertainment, hai chi daras ame katar o Del, phralale, hai kadala jelisa phiradam ame, doprovadjisardam ame, ke durilam katar o Del, kamas leski buchi, numa les bisterdam les anda traio. Chi mai bandjuvas pala mana svako jes, chi mai bandjuvas pala e vorba svako jes. Kana phenav bandjuvas, phenav chaches te bandjuvas, te das che anga de dimineats, te putras e Biblia, te rodas e Biblia, te rodas e vorba le Devleski, te rodas so phenel amenge o Del pe kado jes, porme te jas ando gav, porme te jas ande amaro traio. Kotar pali dopash le jesesko, te terdjuvas ande matora, te rudjisaras ame kote kai has hai peas, hai te mangas so kamel o Del te phenel amenge. Porme pali te keras amari jela, pera chako pali te phandavas le yakha hai te rodas leski prezentsia yek pe yek. Na ferdi te avas kristianuria khangeriake, numa te avas kristianuria yek pe yek kana sam le Devlesa, le Sfântonesa, vi kote kai chi dikhel ame khonik. Sostar, ke o Del kamel kadalesa, phralale, te preperil ek khangeri pel posledni vremi, vi gajen, vi tsintona, vi romen, ek khangeri kai fug o vremia si te avel o Yesus palpale, hai kodea vremia bushol Entrückung. Mai anglal sar te avel ofitsiel sa la lumniake, kana avel o Antikristo, but angla kado, kamel te vazdel la khangeria opre. Kodo te vazdel la khangeria opre, phralale, shai jinaven ando 1 Tesalonika 5:9 pa Entrückung, hai 1 Korinto 15:51, 52 phenel yek misterio si, Geheimnis si, ke si te avel e khangeri vazdini, so mardjol e yag ramol, paruvdjol amaro stato le masesko ande ek stato glorifime, hai si te vazdel la khangeria kai si eterni o Yesus opre ande barval, hai vi le mule si te vushchen kai mule ando Kristo, ma ladjuvas ande barval ande ek than, hai si te ngrel ame o Yesus pes ando raio. Kote pe les ando raio si te jal ek abiav 7 bersh. Pe phuv o Antikristo del ande kodea vremia, le sistem le 36-lengo, Žal, strazom jekh ande jekh, soste ke ande kača vremea vužom preperisardeavo sako do sistemo, atunči ferdi e khangeri kana žal atar, ke sodesea e khangeri e čači andrande lumnea, pe lumnea, pe phuv, naštil o dušmano te manifestil pe ando antikristo. Ke o Del musai atunči te mekel plagi pe lumnea, haj sodesa ame le šave le šeja le Devleske ande lumnea, či del o Del kriz la lumnea pala amende. Kana tu phenes sar pala amende, kon sam ame, kukola manuš čore, no? Ve ame samas čore, numa pe amende so rat le Jesusosko, ame sam skepime pal anav le Jesusosko, ame sam garade ando Jesus Kristus, haj sodesa o Jesus kathe, ame sam ande leste garade, haj vo so šoro la khangereako, naj voja te peren armaja pe khangeri, naj voja te peren armaja pel kristianura, naj voja te nakhas kriz, sostar ke o Del jertisardeas ame, o Del haladeas ame peske šaveske ratesa, haj ame sam garade ando Kristo, haj sode sam garade ando Kristo, naj armaja, naj kriz, haj naj plage te aresel pe amende. Tu phenes, ap so si kača džela, kača džela, phenav tuke so si. O Del mekel univar, na ke o Del lel pesko vas. O Del či lel pesko vas pa amende. Ame našas tartala vas le Devlesko. Kamav te sikavav tumenge ek exemplu akana, ke but džene rudžin o Psalmo 91, kaj mothol: Svincome, bahtalo kodo kon bešel talaj vušalin le Devleski, talaj cera le Devleski, ke či perela pe leste či jekh plaga, haj se garadžol ando Del sar ande kher, dežmi pa jekh rig te perena, agmija pa kaver rig pe tute či perela khanč, či jekh nasvalimo pe či cera, pe či familija, ke san talaj vušalin le Devleski. Dikhen so si vušalin le Devleski, katka si ma ek parasola, umbrella, okay? Haj la pe mande opral, na? Aj voi firil ma kata kham, kata brišind, te na perel khanč pe ma. Kadea si o protection le Devlesko kaj ramol pe ando Psalmo 91, pe sako šav aj šej le Devleski si kasavestar protection le Devlesko. A o Del kana šinavel ke vo si amaro protection, phenel ande vorba le Devleski ka Abraham: Abraham, me sim o šildo, o shield pe tu, me sim e vušalin pe tu, me sim o sastri pe tu, haj ek baro počin sim tuke. Kodo svincomo le Abrahamosko, phenel amenge o Galata 3:33 aj 34, o Jesus lea la armaja amare pe peste, te perel o svincomo le Abrahamosko pe amende. Perel kodo svincomo pe amende, sar kača umbrella, sar kača parasola, aj firil ame kata sako nasulimo, kata sako bajo, kata sako plaga. Na kana dikh, o Del lo čačo ka peski vorba, haj vušaravel ame. O Del či lel kača pa amende tele, numa phenav tumenge so kerdžol, ame butivar našas tartala kodo protection tele, atunči perel vi pe khangeri, so perel vi pe lumnea. Na ke o Del lel pesko Schutz, na ke o Del lel pesko vas, ame našas tartala vas le Devlesko. Haj kana našas tartala vas le Devlesko, pel posledni vremi ramol e Biblia, e vorba le Devleski, ke si te keren but džene anda khangeri kado, haj anda kado mekel o Del butivar kado, haj vi kadea kriza si, numa o Del o Svinto akharel tu palpale khere, hajda palpale tala čiro protection, hajda palpale tala rat le Kristosko, hajda palpale tala svincomo le Devlesko, hajda palpale ande vorba le Devleski, come home, hajda khere. Ke kado nasvalimo, haj so kerdžile ande kado nasvalimo, si duj trin punkturea kaj si simbolikurea kaj trubul te aliaren le. Ande kado nasvalimo, sa l manuš kaj si ando business, akharda le o nasvalimo palpale te aven ande peske khera. A kadea akharel tu tut o Del, come home, hajda khere, mande. Sar o šavo hasardo kaj gelo, aj boldea pe palpale ando kher le dadesko. Sode kristianurea, sode phral haj pheja si kaj durile kata pengo dad o žuvindo le čeresko. O Del akharel tume ande kadea kriza, sar akhardea tume anda business palpale, haj phandade san ando kher, aven palpale ando kher le Devlesko. Aven kothe kaj si tumenge mišto, aven kothe kaj si tume svincomo. Kado kamel o Del te phenel tuke. Tu kamborim phenes, ke but džene pušle ma, katar žanes ke maj anglal avela o Entrückung, o rapture, maj anglal lel o Jesus la khangerea sar te avel o antikrist. Ke vorba le Devleski ande muro vast la, haj dav tu akana le referenci, kaj te džinaves tuke korkoro kodo, haj phenav tuke vi kaj ramol kodo. Jekh data phenel amenge vorba le Devleski ke phendea o Jesus, sar ande vremea kata Noa. Ande vremea kata Noa, kana sas o paj, lea kriz e lumnea, vo sas ando parahodo garado, numa jekh papo, prapapo lesko, trailas ži pa atunči, Henoch bušolas, lea les o Del de žuvindo pesa, vazdea les ande barvala, aj phenel e Biblia ke kodea sas e pervo Entrückung, pervo rapture. Haj sa kadea si te avel vi ande l posledni vremi. Maj anglal sar te avel e kriz pe lumnea, maj anglal sar o Henoch vazdea les o Del, kadea si te vazdel o Del la khangerea la čača. Ma žanes sostar ramol vazdea l Henochos, ke o Henoch phirelas, trailas le Devlesa. Eta kodolen vazdel o Del kaj phiren le Devlesa, Hai train le Devlesa. But kristianuria si kai chi mai phiren le Devlesa. Bolden ande lesko anav, pachae varikana ande lesko anav. Ma chi phiren le Devlesa. Hai o Del kamel te akharel tu palpale. Haide hai phir palpale mansa, phenel o Del. Ando Revelation 3:10 hai 11, phenel amenge vorba le Devleski, ka khangeri kai bushol Filadelfia. Kodea khangeri sas ande late o kamimo le Devlesko baro, hai kovli khangeri sas, nas la bari zor, numa janelas so te kerel kodea khangeri. Ando Revelation 3:10 hai 11. Garavelas e vorba le Devleski. Hai phenel lake o Del, shinavel lake prophetic call sas, ek prophetic message gelea ka kodea khangeri, vi voi si andal pasletni khangeria, andel pasletni djes phenel amenge o Revelation, hai phenel lake kadea. Si te garavav tu kata baro zumaimo kai avela pe sa i phuv, kata baro tribulation, si te ankalavav tu avri, hai si te garavav tu kadea sar tu garadean muri vorba. Ande cho ilo, ande kadea nasul vremea, kadea me si te garavav tu, si te lav tu avri anda baro tribulation kai avel pe kadea phuv, e Krist, o antikristo. Dikes? Numa pale si Bedingung, condition si, kadea sar tu garadean muri vorba, sar tu inkerdean muri vorba. But manush phenen nai musai te inkres e vorba le Devleski, ek data te dean tu ka Del, dosta si, shai keres akana so kames, var sar kames, ke vro dji khaladean le Devles, lean o iertimo, e grace, e mila le Devleski. Kola manush chi aliarde so si grace, e mila le Devleski. Ke mila le Devleski, kon aliardea la, beshes ande leski vorba, inkres leski vorba, hai garaves leski vorba ande cho ilo. Manush kai chi garaven e vorba le Devleski, te na jukren ke vazdel le ka intrukun ko pre. Manush kai garaven leski vorba ando ilo, phenel kadea sar tu garadean muri vorba, me garavav tu tut kodola 7 bersh la holeake. Pala le 7 bersh, mai si te huleas tele, kai phenel ando Judas brief, ando Judas epistle, mothol, ke si te huleas lesa. Numa sar, o Jesus anglal pe gras parno, sar o kai nerisardea, koroni pe lesko shoro, amperato pal amperatse, rai pasal raiende, pe gras parno, hai ame pala leste jas sar ketani, avas palpale, pala le 7 bersh, anda cheri huleas lesa te keras e Regierung pe 1000 bersh pe kadea phuv ando Jerusalem. No bah kodoleske kai resel kodo drom, anda kodo phenav tumenge, phralale. Ande vorba le Devleski ramol ando Revelation 4, ke dikhle ando cheri o trono le Devlesko, o Kristo sar ek bakrogo, hai vi sar ek leono mashkaral ando centrum, hai shtar angeluria le mai bare luvudinas le Devles hai bariarenas o djimasa, hai pe kodo sas 24 phure. Kodola 24 phure, uni manush gindin ke phuroge si ando cheri, nici. E Revelation si simbolicamente, prophetical, trubul te aliaras la. Le 24 phure sikaven e khangeri le Devleski. E khangeri andal dopash Judaia hai dopash paianuria kai sam ame. 12 hai 12, le apostolongo numero si 12, hai vi le judovongo numero sas 12, hai 12 hai 12, ande ek than si 24, hai kodo bushol e khangeri, kumpania le Devleski, la ka Del ando raio, ji ando kapitel 4 anda Revelation. Voi simboluil ame sam le phure. Kodola phure si vi phrala hai vi pheia, intrego khangeri, ke mothol sar le guriade, ando parno le guriade, sar rasha le guriade, koroni si le ando shoro, harfi si le andel vas, harfi kai djilabel pe muzika, te muia si le, ai anda mai kuchi vujo sumnakai lenge tiaritsa kai garadis e te muia. Le tiaritsa al sumnakune bushon pachamo chacho. Ando pachamo chacho vazdel pe o chacho rudjimo. E chachi te muia, ek sung shukar kerjol le Devleske. Hai e muzika, dik, e muzika la khangeriaki, ji ando raio si te jal amensa, ke harfi leam, te luvudis hai te worshipis le Devles le juvindes hai le svintones. Eta kothe kamel o Del palpale te aresel amensa, phralale, trin djeli trubun ame. Trubul ame vujo pachamo, chacho anda ilo, trubul ame te muia phabardi, e te muia bushol rudjimo vujo chacho, ando duho, ando chachimo, hai phenel, amaro luvudimo, amaro rudjimo, amaro worship, amari muzika, te das la leske. Sode jene chorde muzika le Devleski, barimata keren but phral, but shavore, ke djilaben le Devleske, but pheia, Čhordam le dželi le Devleske. Uni manuš keren barimata ke pastorura le, var servitorura le, var diakonura, kandidatura. 10 var ramon soske pastorura le, soske diakonura le, soske kandidatura. Vi n'tajne len ka kala programura butivar. N'tajno džela te keren peske dželako, te phenen vareso, te dikhen le rom ke pastora le, var diakonura le, var kandidatura le, var sičaritora le. Alardžol pe ke n'tajno džela mothon, ferdi te sikaven pe. Haj kadala dželi si sa, phralale, kaj phenel amenge ke kodola 24 phure dine čhanga. Ašun akana profetik vorba kaj avel tuke. Dine čhanga angla Jezus, angla o Dad. Haj line l koroni, ke vi lende sas koroni ando šoro. Line le anda pesko šoro, haj thode le kal punge le Kristoske. Haj phende: Tu jerdemis, Jezus, te les o barimo, tu jerdemis te les o luvudimo, tu jerdemis te les e gloria. Haj dine čhanga angla leste. Eta kadea si e khangeri kaj si te avel entrückt, vazdini, o rapture. E khangeri kaj sikadila vužen paj phuv, te del o džilabaimo ka Del, te del o čačo rudžimo ka Del, te klanail pe, te bandžol angla Del, haj te avel la vužo pačamo. Ando pačamo naj avea doktrina hohamni te avel. O pačamo naj avea kličime te avel. O pačamo naj džela so konfesis ferdi čhemosa. O pačamo si ek džela, phralale, andral, ileski, kaj žanel la o Del. O pačamo našti la amaro te avel vazdino pe khangeri, po Gebäude, pe khangeri, po bah, po kaš, pe organizacija, po pastoro, pe avreste, kodo si pačamo kaj naj vužo, či žal ande leste te muja o rudžimo čačo. O pačamo čačo si kana če ilesa, či trubul tu čačes či pastoro, či trubul tu či manuš, vi korko kote kaj san ande čo kher vužem astarel e khangeri, ke tu anda ilo vi kote kaj konik či dikhel tu, ka džes si kristianura ferdi kaj si kurkeske. Haj o Del mangel te phenel tuke ke o Del či kamel tu te aves ferdi kurke kristiano, o Del mangel sa čo trajo te aves kristiano, anda ilo te worshipis les, te luvudis les, te glorifis les, haj khangeri vužem katar la sičardi te lel le koroni peske anda šoro, haj te thol le kal punge le Kristoske. Kado si so kamel o Jezus te phenel amenge la romanea khangerea ke kadala džes. Halo, come on! Šavorale, phralale, phejale, romnjale, phenav tumenge akana ek bari vorba, te kamen invitin manušen maj andre. Trubul te sičuvas le koroni amare, te las le, te šudas le kal punge le Kristoske. Avela ke sam braša kaj luvudin ame l manuš, tho kodea džela hancitele, phadžuv, phrala, aj vi me phadžuvav. Te avela ke san baro džilabatori, te avela ke san džilabatorka, te avela ke san khangereako manuš, ke len pe manuš pala tu. Tho tu tele angla Del o žuvindo, cinjar tu, perav či korona tele, haj šude la kal punge le Kristoske. Dosta kadale dželenca, phralale, le barimata najlaše ande buče le Devleski, ke anda kodo pelo o dušmano tele anda rajo. Akana boldav ma ke kumpanja, phralale. Pharo mange, laža mange ke či žanav sar te phenav tumenge, phralale. Numa o Del musaj kadea ke dara mange katar o Del o žuvindo. Aresle i kumpanja amari, phralale, la khangereaki, či dav duma akana l Romenca kaj naj bolde, l Romenca kaj si bolde. Maj barimata katar l barimata. Sako vorba so phenas, so sikavas, phralale, amborimazol tumenge ke phireasas si, numa so keras pe kado interneto. Jekh avrestar maj godžaver sam, jekh avrestar maj krisinitorea sam, jekh avrestar maj nasul sam, jekh avrestar maj šukar sam, jekh avrestar maj barvale sam. Vi so has aj so peas. Ginin, phralale, ke kača vremea či thol ame hanci te thas o naj ka amaro šoro aj te das ame gindo. Sar khangeri žuvindi le Devleski, kaj šudel peski korona anglal punge le Kristoske. Malado te keras kasave barimata, te keras kasavo baro show pe kado interneto, vi so has aj vi so peas, aj kanč naj avea te nakhel mak katar amaro nakh, ke ame či ašas, či terdžuvas. Ginin tume, phralale, maladžol kodo amenge kaj sam e khangeri kaj reprezentis le 24 phure kaj si ando čeri, kaj šuden peski korona tele kal punge le Kristoske. Či alearen, phralale, ke kadala dželi trubul te mekas le, trubul te paruvdžon. Univar naj ame zor pe kado, či tu, či man, čačes phenav tuke. Ma trubul anda kodo te sičuvas, te mangas zor katar o Del, aj vodeas ame kodea zor, kodo si lesko Svinto Duho kaj paruvel manušen. Ame anda amende naštis te paruvdžuvas, ke naj ame kodea zor. Ma trubul amaro ilo te mangel kodo. Your will be done. Dein Wille geschehe. Čiri voja, Devla, te kerdžol pe. Atunči kana mangas am kado, putres le Devleske tu o vudar, aj phenes: Yes, jo, Devla, paruv ma. Atunči o Del tradel pesko Svinto Duho te lel kodo so či biris tu te keres, so či biris tu te paruves tu, paruvel tu vo anda peski zor. Aven šudas amare koroni leste. Le 24 phure sas rudžimaske. O Del kamel la khangerea te avel e khangeri rudžimaski. Dikh, de trin kurke pašte sam phandade ande l khera, de štar. Aj vuža manai ame gavda, phralale. Žav tumenca maj angle. Ando 1 Petri 4:17, amol ek bari vorba, mangav te ašunen la vorta. Ando 1 Petri 4:17 phenel, ke Kris astarel, beginil ka kher le Devlesko. Klean tu sar ande Kris, ek rom phuro kana si, aj te si ande lesko trajo, ande leski cera, but dželibi, malade, či mekel les le rom te šinel Kris. Mothon leske vužar maj anglal čiro kher, por maj amaro. A o Del o svinto, kaj si ek čačo Del, ek džusto Del, ek just Del si, pervo vužarel pesko kher, por maj la lumnea. O Del si te del Kris kada la lumnea. Na ke čo golo palagail pe la lumnea ke te del o Del la lumnea Kris. Vi amen palagail pe o Del te del Kris, numa či del ame Kris, ke garadžilam ande lesko šav o Jezus, manglam lesko rat pe amende, primisardam le sar amaro Skepitore, amaro Raj, preznais lesko stato, lesko rat pal amende, lesko trušul, lesko čino, haj pačas ame ande leste, anda kodo či del ame o Del Kris, ke dea peske šaves Kris ande amaro than. Numa e lumnea kaj či prinžarel le Jezusos, aj či kamel le Jezusos, aj či kamel te preznail lesko rat, aj lesko stato, kola lumnea palagail pe, naležil pe, right si le Devles te del le Kris, aj si te del le o Del Kris, o Jezus si te del le kodea Kris, o krisinitori la lumneako si te avel. Haj phenel amenge vorba, maj anglal sar te del le len Kris, musai vi ek khangeri te nakhel Kris, lel pe kata kher le Devlesko. So kerel akana o Del? Sar del o Del Kris, mudarel ame, rimol ame? No, ma mekel o Del te alearas univar dukh, te trezuvas, te žuvindisav uvas. Aj phenav tumenge so kerel o Del kote, ando Mateus 3:12 ramol, vužarel o Del la khangerea. Sar vužarel la khangerea? Ramol, duj dželi si les ande l vas. Lopata, žanen so si lopata, na? Haj motura ramol. Aj vazdel la lopatasa, la barea furkasa, vazdel ande barval sa o dživ, aj činol les. Ke ramol ando dživ but čar hohamni si. Aj sarvo činol o dživ, aj mekel les pa ksita, pa grišotka, te nakhel, te perel tele. Ramol o dživ o čačo kaj si fruta ande leste, del pe pe jekh rig, aj ele pulberea hohamne, ele suluma, čiden pe pe kaver rig, ramol, e čare hohamne. Haj lel e motura, kerel la moturasa kadea, taj pulberea, le hohamne patrea, o hohamno dživ, del pe pe jekh rigate, aj o čačo kaj si fruta šel an pe jekh. Mekel pa e sita te perel, 3:12. Haj phenel, ke si te či del pe e čare hohamni, phandel pe ande ek than, haj o dživ, aj thol les ande peski stodola, ande pesko kher. Ašun akana, o dživ či del les ande ek than, či phandel pe ande ek than, či del les ande ek than, ande pesko kher, aj e čare hohamni phandel pe ande ek than, phanglimo si, vi von čiden pe ande ek than. Žanen tume ke ande l posledni džes phenel amenge vorba le Devleski, ke le nasula čiden pe ande ek than le manuš le tunjariko, aj le manuš kaj si born again, vi kodola čiden pe ande ek than. Numa le bilaše manuš phanden pe ande ek than, naj čidimo ke kamel varikon anda free will, numa keren ek phanglimo. Alearen tume ke svako kotor pala pesko gono, sako pire oga si la lako fedevuco. Aj kadea mothol, posledni vremi, si te kerdžol pe var kalo, var parno. Var san dživ, var san hohamni čar. Phenes gata si te sikadžol, jo, kadala džes si te sikadžon. Ande last džes si te sikadžol. Phenel e vorba, ke ande last džes si o harvest, e Ernte, kaj čidas o dživ. Si te čidel pe o dživ ando kher le Devlesko. Le khangerea magdata si te aven pherdo, le khera le Devleske si te aven pherdo manušenca. Aj o dživ, o hohamno, e čar e hohamni, vi von si te keren aliancurea, korkoro peske si te keren aliancurea. Ande spirit e lumnea, phralale, de kata kadala džes žal ek baro marimo, vužem phirel ande barval so tume či dikhen. Mardžol o antikristo te lel than, Hai o Del o Sfânto, leske angeluri, lesko Sfânto Duho keren e buchi te preperil pe leski khangeri. Hai ak baro marimo žal ande spirito lumnea. Ame kado či dikas. Hai kodo marimo žal pe čiro šoro hai pe muro. Anda kodo kamav te phenav tuke vareso, te si vareso ande čo traio, kado tutar ašel. Kai nai vorta lašardo le Devlesa, lašar kadala džes. Pe kodo aresleam pe kado pointo, pe kodo manglea o Del te avel tute kadea vorba, hai boldeam akana pervo kal raša, kal pastoruri hai tama man andre. Ai džinavav tumenge anda Hezekiel ek baro baro divano, ai mangav sa e kumpania, sa l rom, ai le phrala, ai le pheia te ašunen. Sar vužarel o Del pervo ka pesko kher, mangel o Del pervo te vužarel kal raša. Hai phenel kothe, ando Hezekiel, ando Purano Testamento 8-to, ke bešelas intrego komiteto, l mai bare raša, 70 žene, pal ak bari skafidi. Ak profeto bešelas rigate. Hai o Del o Sfânto sikadžilea le profetoske, ai na l bare rašange, le 70-enge. Hai lea te del duma o Del kodole profetosa. Phendea leske: Kamav te sikavav tuke vareso. Profeto pervo daralas, či kamelas, či thodea baš zor. Hai lea les o Del balendar, ai vazdea les opre ando duho. Ai ramol avilo vast le Devlesko pe leste, ai vazdea les, ai phendea leske: Dikh, sikavav tuke vareso ando duho so žal. O Del o Sfânto nai musai te del duma ferdi bare rašanca, a o Del pe pasletno vremi si te del duma profetical le manušenca. Kodo so či dikhen amare jakha si profetical. Ke so dikhen amare jakha, alearas, džanas, prinžaras, ma so či dikhen amare jakha, so žal pe ando duho, kodo trubul profeticka jakha. Hai dea duma o Del le profetosa, ai vazdea les opre, phendea: Sikavav tuke ando duho so žal. Hai phenel ke gelo, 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 ai sikavel leske o Del e žudovicko khangeri, o temple o baro. Hai phenel vo: Či biriv khanč te dikhav, ke zidurea si, muro, maua, zidurea si, falurea. Hai phenel o Del: Ker grapa, malav ando zido, hai dikh so žal inčhal o zido. Hai maladea o profeto. Hai dikhel o profeto, sa le raša ande khangeri le andre, ministrin, keren buči, servin, rudžin, džilaben, bašaven. Numa ka sako rašai mai sas ek cinori soba, mai cinori komnata lašardi ande khangeri. Ande kodea sobica e cini, ande kodea komnica e cini, khonik či žalas, khonik či žanelas la ferdi vo rašai. Hai kothe garavelas vo peske idolurea, i keni, kai rudžil pe, ai te iertin te aven bahtale, vi po gaži dui ai trin sas le kothe kana ai kana garadea. Ai von kothe crdenas pe palpale, garadžonas pe palpale, ke sako kerdea peske peski sobica e garadi. Hai phenel o Del le profetoske: Dikhes tu so dikhav me? Phenel o profeto: Dikhav. Von gindin, phenel o Del, ke me či dikhav ande kodea soba anglal, sar či dikhesas tu de anda gor, ke zido si anglal lende. Ma me dikhav sa so žal. Hai inke mai greața dželi keren kadala manuš. O Del, phralale, dikhel so keres vi ando garado, ai so vi me kerav ando garado. Angla Del nai khanči garado, sar angla amende l manuš. Šai kerdžuvas ame anglal manuš laše, pačivale, ma o Del žanel so inčhal o zido, o garado, ande sobica e garadi keres. Phenel kerde peske dela, idols, i keni. Sode pastorurea, sode servitorurea kerde peske delora, ke si tu fan, kodola manuš kai kamen tu, le boreora kai kamen tu, l glati kai kamen tu. Sodivar kerdam amenge idolurea korkori anda amende, če bari džela romeski sim me, kerav o live, aven manuš ašunen, kerav khangeri, vuščen 100 žene opre, kana phena bešen tele, bešen le rom tele. Ai sa kadala dželi, dikhen, phralale, o Del žanel ke či phena pe varikaste, nai ma khanikasko muj anglal jakha ke ande varikaski pofida phenav, no. Phenav numa so phenel mange o Del te phenav, ai vi pe mande phenav. Budivar keras amenge idols, ke bari khangeri si ma, ke zurali khangeri si ma, ke žanav e vorba le Devleski, var žanav te džilabav, šukar ašel mange, dur areslem, rândo baro lem. Sa kadala dželi si ame varekai idols. Ve amaro čačimo, musai pe muri te avel, ke kadea sičilem. Hai so nai pe muri phenav, o Del phendea mange, o Del sikadea mange, kašte te lav tumari barval, te lav tumaro attention, ke o Del mange phendeas. Kon či plačal ma karav te žal anda e khangeri, kon plačal ma mekav te avel ande khangeri. Khelas amenge pe khangeri, sar kai phendeasas ek pastoro Stevo Bušol anda Paris. Khelas amenge pe khangeri, ma nai ame so te keras. Kamav te phenav tuke, phrala, mai but ke aver džene kai šai kheles tu lenca, na la khangereasa. Khangeri si le Devleski, počindila kono rat le Kristosko, hai nai ve či tuke či mange te khelas ame pe khangeri. Ame sam slugi, servitoria, hai či sam ame stars, hai či sam ame baridžel, hai či sam ame politikanturia. Hai vi te avas, nai slobodo, e korona mari trubul te las la anda šoro hai te thas la kal Jezusoske punre. Kado si so kamel o Jezus te sikavel amenge. Tu phenes, a muro džela khonik či žanel. Si ek Del kai žanel hai dikhel. Hai o Del kana vužarel, vužarel ande mai soba kai či dičhol. Hai kamav te phenav tuke ke či phenel tuke o Del pe xoleate kado hai či mange. O Del ande bari mila, ande bari dragostia phenel tuke kado. Aven kadala džes sar vužileam kata virus. Hai po trivar o džes le borjoha halaven le kranturia, hai le vudara, hai le vas, hai le vasuria. Aven vužuvas spirituel, phralale, phejale, kono rat le Kristosko. Me žanav ke kon si born again si vužo, hai sfintsome, hai jertime kata rat le Kristosko. Ve o Sint Petri phendea ande ek džes: Raja, či kamav te vužares ma tu. Hai phendea leske: Trubuv te vužarav tu, dosta če punre, o phirimo kai phiras. Žaname ke o Kristo jekh data jertisardeas ame, hai sam skepime, na kana resas am ando čeri, akana sam skepime vužem. Ma o rat le Kristosko trubul ame svako džes te halavel amare gânduria, te halavel amaro ilo, te halavel amare motivuria, hai so keras banges hai čoges, phenas le Devleske, preznais ame, das ame le Devleske platniko, das ame le Devleske ando vas, hai dikhena sar kote lel o Del te anklel o revival, o réveil, sar vuščavel o Del, trezol o Del la khangerea. Le Devleske drago o bezehalo, le bezehale, lesko šav mulo pala amende. Ma le Devleske nai drago o bezeh, o falšošago, o haimo, le barimata, phralale. Ando anav le Jezusosko, adžes del duma tusa o Del, phrala, kai keres buča ande khangeri. De tu gândo sar san tu le Devlesa, hai vortosar, ke o Del mangel te vortol tusa. Phenel: Marav ka čo vudar, ka vri ašilem. Hai te ašunesa muro glaso, hai te putresa čo vudar, avav hai bešav tusa, hav tusa, hai peav tusa. Hai la kumpaniake phenav: Keren sa kadea, phralale, romale, kai san dada le familienge. Deja kai san. Pheja rudžimaske kai san. Ašunen so kamel o Del te phenel tumenge, na meken tumare šavoren, tumare romen, te phiren po dromo bango, ande ek džes si te avel o Jezus palpale, ke či xohavel, leski vorba pherdžol. Hai si te lel la khangerea, kodola žene si te ašen. Nai tuke mila anda čo šav, nai tuke mila anda či šej, nai tuke mila anda čo rom. Roma, nai tuke mila anda či romni, anda če šavore, šava, nai tuke mila anda čo dad, anda če manuš. Haida kadala džes rudžimasa, vi kote te san, aven boldas palpale ka rudžimo, kote kamel ame o Del o Sfinto, phralale. Žanen tume mai anglal o Del sar te del kris ka Sodomo hai Gomora, gelo mai anglal ka Abraham te phenel leske. Hai sa kadea o Del mai anglal avel ka peske slugi, ka peske servitoria, hai mothol amenge. E lumnia kadea si te del la o Del kris. Inke či del o Del e bari kris ke khangeri ande lumnia. Ma si te avel e vreamea ke del o Del kris la lumnia. A o Del mekel vi te šekil pe sa e lumnia sar akana. O Del či lel pesko vas pa amende, numa ame našas tarta la vas le Devlesko. Kana našas tarta la vas le Devlesko, ma nai ame o protection pe amende. Anda koda kerel ame o Del ando rudžimo, te vazdel o Del o Sfinto pesko protection pe amende, sar ramol pe ando Psalmo 91, sar si kača umbrella akana pe mande vazdini. Hai kamav te phenav tumenge, muro phral, muro pheja, ke phendea leske o Abraham, sas manuš rudžimasko, na mudar Devla kodo foro, na ankris Devla pe kodo foro. Phendea o Del: Te aven 100 čače, či mudarav le. Kotar hulisto pe 50, pe 40, pe 20, pe 10, hai vi pe 500, či kodola nas. Hai meklea o Del te avel e kris pe kodola forurea. E kris šai terdžol, phralale, kana si rudžitoria kai vazden pe. Tu, phrala, Roma, peio, boreruio, šavoroia, Roma, ašunen so phenav tumenge akana, soske da mango Del. Kado nasvalimo kaj mudarel manušen, aj nasvarel manušen, hajnel te putrel o drom le dušmanoske, kata beng si, kata dušmano. Ma kamas te phenas tumenge so aliardam anda e vorba le Devleski. Ke vi o Del meklia te šaj kerdjol pe kada djela. Na ke kamlia o Del, numa meklia ke prea dur sam ande lumnia. Hai o Del kana mekel vareso te kerdjol pe, te avel, si ek reason, si ek purpose, sostar, gor, či kamel o Del te del tu kris, o Del kamel te sičarel ame anda kado, sar ek lašo dad peska glata. Ame trais inke ande grace, ande mila, ande Gnadenzeit, anda kodo akharel ame o Del te avas palpale, te avas palpale ando rudžimo, hai te vuščen opre l rudžitoria. Akana trubun ma le rudžitoria, akana trubun la khangeria l rudžitoria, le garade, prala, peio, le boreora, l romnja, le phuria, akana trubul te vuščen opre, ai te phenas le Devleske, te si katar o beng, ando anav le Jesusosko, te phadjol kado nasvalimo, ai te peravel le bengeski zor tele. Hai te si, Devla, ke meklian amborim te sičares ame, či vorba phenel, Devla, ke sa l buča avel nasul, amboldes le amenge pe miščimaste, Devla, ke kamas tu. Mangas tutar, Devla, či porončis tu, ke mangas tutar, Devla, le kado nasvalimo pa e lumnia, pa them, pa amende, trdjar kado virus kaj avilo ando anav le Jesusosko Kristosko. Akana trubun ame, phral, pheia, manuš, rudžitoria, te vuščen opre ande l khera, te rudžin, te postin. Hai phenav tumenge akana, ke la khangeriako drom si rudžimasko drom. Či ek prezidento, či ek dohtoro, či ek lovea, či ek ketani kado nasvalimo či ašavena. Ma me žanav kon ašavel les. O Del o žuvindo, Del o svinto, kana vuščela leski khangeri opre te rudžil. Vorta kodo so phenen le prezidenturia, ke khangeri kaj patradži trubul te avel phandadi, ando anav le Jesusosko. E khangeri le Jesusoski dekleriv ke la putrdi, le khera le phandade, numa e khangeri le Jesusoski ai ve romai la putrdi, ando anav le Jesusosko. Si kada mango Del, phralale, pheiale, akana kurke si te avel o Palm Sunday, Palmsonntag. O džes si kodo kaj avilo Jesus ando Jeruzalem, ai primisarde les sar imperato ai rai, vazdel palmi, le kranži, le luludža, akharenas les imperato. Si kada mango Del te keras jekh baro rudžimo, kaj aven ame 4-5 mij manuš involvimele ande kado rudžimo, dem duma le Hulupesa, ai manglem le sa l pastoronsa anda Latin Amerika te del duma, dem duma le Jankosa, ai manglem les te del duma vo le Romensa pale anda Latin Amerika, manglem sa amare phralen anda Europa, kas birisardem adžes, te astarav pel telefoia opral pa 50 žene, ande Skandinavia, ande sa Europa, te vuščen manuš opre, ži kurke, ai manglem sa le Romen amaren, ai vi akana mangav tume, vi phralen, vi Romen, vi Romnjan, kongodi si ande l khera, po duj, hai po trin žene, po pandž žene, si kada mango Del ek džela, akana kurke, te anklias avri anda l khera, simbolikamente profetik džela phenda mango Del, te anklias avri anda l khera, angla čo kher kote kaj san, na te čidas ame savoro ande ek than, numa te ankles avri angla čo kher, avri te ankles, ke kodo si simbolikamente anklias avri anda kada vremia, anda kado nasvalimo, anda kado nasulimo, hala sa amare Romen amensa, sa la khangeria las amensa, ando pačamo, ando rudžimo, anklias avri angla l khera, hai šav, še, dad, de, štar, pandž žene, sode san ande familia, anklias pe 10 minuts avri, hai las te rudžis ame ando anav le Jesusosko, beng te mekel kado nasvalimo pa amende, hai le Devles le svintones mangas, ke si te meklia te sičarel ame, ame las lesko glas opre, hai mekas te sičarel ame amaro Del, hai mangas les pala leski grace, hai leski mila, te phandavel o Del kado nasvalimo tele, hai te bilal ži kaj patradži, Palm Sunday si akana kurke, hai ži kaj patradži, te merel kado nasvalimo, kado virus, pa sa e lumnia. Draba čiden leske ando gor, ke nai le gažen. Le harkumaria, l ketani, le politikanturia čiden ando gor. Ame žanas kon del ando gor. Amaro Del o svinto, Del o žuvindo, kaj phendia ando Revelation 3, kaj khangeri ande Filadelfia, mande sečaia, so me phandavav nai manuš te putrel, ai so me putrav nai manuš te phandavel. Anda kodo o Del putrela ek baro revei pe amende, ke o Ernte, o harvest, ažukras pe l pasletni vremi kaj pherdžona palpale l khera le Devleske, hai mangas te phandavel o Del o svinto kado nasvalimo pa amende pa e lumnia. Soste kerdžol maj palal, si jekh džela sičarel ame o Del, ande sa kadala džes. Come home, sičon te len tumaro manro o spirituel svako džes, te das čhanga, te ašunas kaj vorba le Devleski, hai džes po džes, džes po džes, džes po džes nakhavel ame o Del. Žanen tume ke o Del šaj dino ame sa o plano akana, ma phenav tumenge so, pa duj kurke bisterdamas le Devles. O Del del tu kotor po kotor, džes po džes vorta del tu o Del, anda kado drab, anda peski svinto vorba, kašte džes po džes te aves aj te sičos. Te kerel o Del o svinto, te inkerel ame inke maj kadala džes so trubul andel khera, haj te sičuvas, džes po džes te rodas anda leski vorba, anda leski vorba. Na bistren ke kodea akcione bari keras, 4000-5000 manuš te keras kadea buči, sa l khangerea, kurke mangas, kal 3 časurea fiks, tumare pastoronca dem duma, l pastorea den tume maj angle. Save pastoronca či dem duma phenav tumenge akana, var avela tumenge kadea vesta phendi, ke či aresav sa la lumneasa te dav duma, kerdeam Palmsonntag akana kurke pe sa Europa, jekh feal o časo las, kal 3 časurea, ankleas avri pe 10, 15 minuts, sa l manuš anda peske khera, vi žuvlea, vi rom, vi glati, haj rudžisaras, keras ek video, o video keras prophetical, te dikhel lumnea haj them ke khangeri trail ande pun rende la. Haj te terdžola kado nasvalimo, te žanen ke či terdžarda les či ek gažo, či ek manuš, či ek drab, numa o Jezus Kristus, o šav le Devlesko, leste jal o barimo. Pala kadea džela naj organizacija, naj khangeri e khanikasko anav, ke sa l pastorurea ande ek than keras kadea džela, haj deam ame duma, kolenca kaj či areslem te dav duma, jertin mange šavorale, phralale, pastorurea, servitorurea, len kadea džela opre, ke katar o Del o svinto pačas ke la, haj pačav, sar phende vi but profeturea gaže, ži kaj patradža ki vremea, kado nasvalimo bilal haj merel ando anav le Jezusosko, l Kristosko. Haj so avela maj angle, sičuvas, te las andal vast le Devleske, haj žukras ek baro harvest anda sa kadea džela, ek baro Ernte, ek baro dživ si te čidas. E lumnea čidel pe ande ek than potuneariko, ame čidas ame ande ek than ando kher le Devlesko, le svintonesko, te luvudis aj te bareras lesko svinto anav. Pe kado o Del mangel te del tu vast, aj maj phenav tuke ke pe kado džas angle, o Jezus phenel ando Revelation 3:20: Marav ka vudar, mek mandre, ande čo ilo, ande čo trajo, ande či khangeri te avav o center. Tho či korona tele, kon ašunela muro glaso haj putrela mango vudar, si te avav, aj si te hav tusa, aj si te piav tusa. Mangav so de žene sam akana kathe, ke 1000 manuš sam akana opral, manglemas te keras rudžimo, te vazdas rudžimo, sam anda 500 manuš, 700 manuš, haj vi anda sa e lumnea keras amo rudžimo, numa na bistren ke kurke, kal 3 časurea, ka Palm Sunday, te ankleas savoro andal khera, keras am live, keras am patreci, haj das e gloria, o barimo ka amaro Del, sar keren le 24 phure kaj thon peske koroni tele, kon kamela dela vi čanga, ke o Del ankalavela ame fugo vremea anda kado bajo avri, haj sa la lumnea. Mangas ando anav le Jezusosko, rudžin tume manca, phralale. Kodola anava so peren mange akana, so tume žanen anava, ramosaren le opre, haj kas tume žanen ke si ande Europa nasvale rom, romnja, te sastion akana, las ame de kataj e romni le pastoroske l Stevoski, e Natali, lesko šav o Vanja, te avel o sastimo le Devlesko pe lende, ek šavoro si ando Švedo, Ricardo bušol, ek rom si Boba bušol ando Francuzo, o Momo anda Francuzo, o Baba anda Francuzo, haj sa kodola rom aj kodola manuš mangas o sastimo le Devlesko pe lende. Le rom ande Italia, te avel o sastimo le Devlesko akana pe lende, te phadžol kodo nasvalimo aj koda fever. Le rom anda Švedo, le rom anda Ungriko, le rom anda Španija, le rom anda Holanto, kongodi si, kas badolo katar kado nasvalimo, anda anav le Jezusosko, te terdžol kado nasvalimo pa lende, aj te avel o vast le Devlesko, ando anav le Jezusosko, aj te sastiarel le. Te sastiarel tume o Del katar sogodi dar aj sogodi panika. Haj te pherel o Del akana tumare khera kothe kaj san pherdo pača. Ande le Jezusosko anav te aven svincome tumare khera. Tumaro trajo, tumare familiji, tumare šavore, tumare nepots. Ando anav le Jezusosko te aves svincome tu akana kaj ašunes. Ando anav le Jezusosko tu akana kaj les decision te keres amenca kado rudžimo. Kurke, kal 3 časurea, sa Europa ankleas am avri, andal khera, haj si te luvudis, haj si te bareras amare Devles, haj mangas kado nasvalimo te terdžarel les amaro Del, ke amaro Del si leste si čači korona, haj vo si opral pa sa. Vi pa kado nasvalimo si amaro Del opral. Ando anav le Jezusosko. Haj mangas am le phral anda Latin Amerika, pe peske časurea kurke, sa kado te keren, mangas tume ek prophetical rudžimo te keras sa e lumnea 5000 manuš. Haj dav duma vi ka Stevie, anda Amerika, amaro phral, haj ka Jimmy, haj kal šavore, kaj si le phral anda Amerika, e bari, vi von te keren sa kado rudžimo pe pengi vremea kal 3 časurea, prophetical ankleas avri, andal khera, haj kola duj trin žene kaj sam avri, sikavas ke khangeri trail, haj mangas amare Devles le žuvindes, haj vo si te ašavel ži kaj patradži kado nasvalimo. Mangav tume pastorurea kaj san opral, žutin ame pe kado, ingren e veasta maj angle, Hai te svintsol tume o Del, hai te jutil tume o Del o Svinto, kai dinen respekto kai vorba le Devleski, o Del phenel: sar tume garaven muro vorba, mes te garavav tume tumen katai Kris. Te jutil tumenge o Del savorenge, kon godi san opre, te svintsol tume o Del o juvindo, o Del o baro, o Del o lasho. Te avel e pacha le Devleski pe tumende savorende, o svintsomo le Devlesko, hai o Svinto Duho le Devlesko kai si ande kadia profetsia, te del tumentsa akana duma, hai vi mantsa, hai te anel ame po drom o lasho, po drom le svintsomasko, po drom o chacho. Na bistren, den tume gindo so kerden ande tumaro traio, me dav ma gindo so kerdem me ande muro traio. Nai musai te daran katar o Del, ke chi malavel tu, o Del kamel ferdi ande peski mila te akharel tu peste palpale. Te kerdan bezekh, te kerdan dosh, te kerdan baio. Hai daka Yesus akana. Phen leske, puter leske cho ilo, phen kai sas che barimata, kai kerdan nasul, kai kerdan bet, kai kerdan chores, hai o Del lo kasavo de miloso, kote kai si o bezekh baro, leski gnade inke mai bari la. Hai leski gnade, lesko grace, akharel manushen palpale. Te san manush kai chi janes inke le Yesusos, var ke pachalas cho papo, chi baba, chi lean kado drom, kamav te phenav tuke, phrala, pheo, roma, phurea, ternea. Trubul tu o Yesus. O Yesus kamel tu, ai kamel te avel ande cho traio. Le o sinner's prayer, o rudjimo, te des cho ilo ka Del, ai phendev la: haide ande muro traio. Yesus, haide sar muro skepitore, muro Rai. Iertin muro bezekha ai muro dosha. Ker ma born again. Hai pher ma anda cho Svinto Duho. Haide adjesa ras te phirav pe cho drom. Vi ande lashe, hai vi ande bilashe djesa. Te svintsol tume o Del savoren, kai shunen kai vorba le Devleski, vi phuren, vi ternen, ai savoren, drago san mange, kamav tume, ai mai but kamel tume amaro Yesus. Rudjin anda amende, ai na bistren ke sal pastor, ai sal phral, si te den tume vorta informatsia, sar te keras ka Palm Sunday, kurke Europe time, kal 3 chasurea, ankleas savora avri, rudjis ame ka Del, te phagel kado nasvalimo, vi pal gaje paisa lumnia, ame pachas ke o Del ashunel. Ai le Rom ande Amerika pe peski vremea mangas te keren kado, amentsa te jutin ame la Europa, le Rom anda Latin Amerika sa kadea, de Skandinavia sa kadea, ai le Rom kai san andal thema la Rusiake, la Romuniake, la Bulgariake, mangavas ma tumende te ashunena kado so phenav. Amare Rom, le khangerea, butivar dine ame but love, te sharesas ame tumende, te ingras tumenge o evangelium, e vorba le Devleski. No akana trubul la Europa tumendar jutimo, ke but Rom infektisaile, but Rom nasvaile, uni jene vi geletar ka Yesus pala kado nasvalimo, mangas tumen, Romen anda Rusia, anda Moldavia, anda Ukraina, anda Vungriko, anda Cheho, anda Polska, ai sa kadala thema kai si, anda Bulgaria, anda Albania. Aven vi tume partner amentsa, so jutisarde amare phral kana birisarde pe tumende, bolden vi tume palpale akana angla Del o juvindo ai jutin, rudjin anda kadala manush. Keren vi tume amentsa kadea organizatsia kal 3 te ankleas avri, andal khera, hai te mangas te phadjol kado pa amare Rom. Mangas tumendar vi videorea, vi te ashen amentsa ando kontakto, te rudjin anda amare Rom la Europake. Haisaile ak Rom ando Nordrhein-Westfalen, o phral le Zonesko, o Rom busholas bebe, gelotar ka Yesus, chi mulo anda koronavirus, ileski djela sas, ma mangas te thol o Del peske vas pe kodea familia, hai vi po Zoni, hai leske phral, leske manush, pel familia, pel shave le bebeske, pel sheya, hai te svintsol le o Del, hai te del le o Del but ravda hai but zor. Sa kadea kai familia amare phure Gigoski, el pastoroski, te del le o Del zor, hai pacha, o svintsomo le Devlesko te avel lentsa. Hai sa kadea mangam ave anda Zoika, hai anda Samuel, te thol o Del peske vas po Samuel, po David, pe Zoika, pe familia, po brato. Hai te na khavel le o Del anda kadea vremea, svintsomasa, hai peske kamimasa, peske lashimasa. Hai tumenge sa kadea vinchuiv, te svintsol tume o Del, pi te hulaven kado video ande vurma, traden les kal phral, kal pheya, te jutil tumenge o Del savorenge. Te avela phandado, na daran, ke ferdi pe ek djes dui phandaven les le Rai, so dediken so phendam, kontrolin, ai pala kodo pale putren les, ma tume hulaven kado video, anyway, sa le phral kai aven mai palal, Si ame but programuria, o Isus ka amaro kher giniv pala kada avel, haj si ame but programuria le terne phralenge, ke ngren tume ando godžimo, vi di diminiaci ka 11 ngren tume le phrala ando godžimo, no žas angle amare Devlesa, ašen Devlesa, o Del te sfintsol tume.